Ĩsyĩtwa yakwa nĩ Elizabeth wa Mule Pastor. Nenda kwosa mwanya ũũ nĩkethye aka onthe. Ngĩlilikana kana ĩvinda yĩĩ tũĩ nĩ ĩvinda yĩla aka tũũtanĩa ĩvinda yitũ. Nditũngĩa Ngai mũvea nasisya na ĩtina ngyona ĩla aka matanamanyĩka aka naaũ. Aka yĩla matanaĩ maũngama katika community makaneena kĩndũ kĩkethukĩĩw'a, na sana sana nĩ mbaa aũme. Aka yĩla matanaĩ maũngama ĩkanisanĩ na makaneena ndeto ya Ngai me na ũthasyo. Nasisya kwa ũthanthau kana kwa ũliku, nĩngwona ũndũ aka makwete wĩa mũnene mĩsyĩnĩ yoo. Ũndũ ũmwe nũndũ wa kũsũvĩa aũme moo ala Ngai ũmaathimĩte namo. Kelĩ, nũndũ wa kũsũvĩa syana ila Ngai ũmaathimĩte nasyo. Ngai e na ũndũ mũnene wĩkĩte nthĩnĩ wa aka, na aka makosa ũndũ ũũ tondũ wa vata Ngai wamanengie. Ũndũ wa kũsũvĩa mĩsyĩ yoo, ũndũ wa kũsũvĩa syana syoo, ũndũ wa kwĩkalya mĩsyĩ yoo yĩ mĩsyĩ ya vata. Kwoou ndyasya kana ĩvinda yĩĩ Ngai nũnengete aka ũndũ wĩ mwanya ũla ithyĩ tũũũtanĩa mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya ũtanĩa ĩvinda ya aka ndunianĩ. Kĩla kĩngĩ, tũilinganĩsya ũndũ wa aka tũisisya Mbivilianĩ, nĩtũkwona mũndũ mũka weethĩiwe na kĩthito kĩnene mũno wĩtawa Esther. Ĩla weethĩiwe e mũka wa mũsumbĩ, ĩvinda yĩmwe andũ make nĩmalikile thĩnanĩ mũnene. Na ĩla matw'ĩkie Ayuti nĩmekũawa, Esther nĩwamanyĩthiw'e kana andũ ma mbaĩ yake nĩmekũawa. Na Esther aũngama mwanyanĩ. Aũngama mwanyanĩ nĩ kwondũ wa Ayuti. Na mũno ũndũ ũla ngwendaa kũneena ũndũ waw'o, ngĩneena ũndũ ũsu wa Esther ngĩũlinganĩsya na aka ĩvindanĩ ya ũmũnthĩ. Yu ĩvindanĩ yĩĩ ya matukũ 10 nĩ ĩvinda yĩla twaĩlĩte kwĩthĩwa twĩ na kĩvoyo kasalanĩ. Na ĩvindanĩ yĩĩ kwalika mũisyo mũnene kwĩtwa ũwau ũla wĩthĩiwe wĩkw'o wa corona katika ndunia yonthe. Na ũndũnĩ ũũ, kwekala ĩkanisa ya mbaa aka yekala ta yĩ vandũ yethaĩte na mwanya mũseo wa kumĩla ũla ũndũ maumĩlaa. Aka ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda yitũ ya kũamũka na kumĩla mbee wa Ngai na kũneena na Ngai nĩ kana Ngai atũvetangĩe ũndũ ũũ. Esther ataviw'e eewa no kwĩthĩwe ĩvinda ta yĩĩ nĩyo yatumie ũlika ũsumbĩnĩ. Syana nĩtũmwendete mũno. Atumĩa maitũ nĩtũmwendete mũno na nĩtwendete wĩa wa Ngai. Kwondũ ũsu twĩthei na mũamba na ngwatanĩo, na tũyĩkala mboyanĩ, na Ngai akatũtethya na akatwĩka nesa. Akina mama, ũngamai. Na ĩvindanĩ yĩĩ ya ũshelekea na ya ũcelebrate aka ndunianĩ, nĩĩkwatĩsya kĩla mũndũ mũka kwĩtha na ĩvinda ĩseo ya kũmbana na syana syake, na kũneena nasyo, na kũlea kũkoma na kũkĩla, na ĩvinda ya mũndũ mũka yĩla ũendaa mbee wa Ngai kwakya tene, aiamũka, aineena na Ngai wake nĩ kwondũ wa syana, na nĩ kwondũ wa family, na nĩ kwondũ wa nthĩ yaitũ, na nĩ kwondũ wa ĩkanisa, na Ngai akatwĩka nesa. Thank you very much.